Ayun na, mga kabong. Di sini, Abang. Ini aku pengen banget. Ada yang nggak punya sini. Apa-apa. Duduk, duduk dong. Tinggi banget. Enggak. Enggak apa-apa, gitu gitu aja. Jangan injek di situ. Kaki di sini aja. Nggak sampai. Nggak sampai, masih jauh deh. Buat dewasa itu. Ini masih bisa nggak? Masuk dalam ke sini. Abang di dalam tuh. Masuk ke sini. Nggak mau dulu deh, dia mah. Ada di sini. Terus? Ya. Ayo ke atas lagi, aja. Ya. Ya. Ada lewat begitu ya. Ini pegangan. Deh, gelantungan katanya kan sering gelantungan di kamar. Main pasir aja yuk. Tinggi. Abang di belakang. Bukan. Mundur. Aduh, aduh, abang mau turun. Nangis mulu, payah. Kakaknya pintar ya, Kak ya. Mainannya ya. Gimana, Kak? Tuh, kasih tahu tuh. Ayo lanjut dah. Naik lagi dong merosotnya yang ke depan. Iya, jangan ke belakang mulu. Teman-teman, aku jangan. Mau pulang dulu ya. Habis main di taman. Iya. Nah. Dadah dong, dadah. Dadah.